Ladies and gentlemen, there is a situation on the internet or the internet. Akufo-Addo's internet. But before, yes, my name is Kojo Short and I'm here with Big Paradise. And Ace Kanti. Yes, and if you have been following conversations on social media for like those wey dey buy online, no, more times you go see some people go screenshot things come put for there about how they have been duped by an Instagram account they thought was legit. So mostly they put for dem bio say payment before delivery. And you go see some of these shops like dem be book, it's check like tabletop kiosk on Instagram. So you go see for your news feed and you go click on, okay, I want to buy this, I want to buy that. You go to their bio and they are telling you say pay before delivery. And you go make that decision to actually send money. Let's say 500 cedis, 1,000 cedis, and pay. Then later on, you go see say they have changed the name of the page, changed everything, bio, everything, then deleted the pictures or archive them. Then they are doing another thing. It has been happening. People go and still they still do it. I don't know why people keep dey do am. But yes, this time around in there, this woman said tit for twit. So it happened in Koforidua, right? You have the video, right? Yeah, I have the video. So a customer sent me fake alerts, and I also decided to package bola for her. I'm actually removing the bola from my dustbin, and I'll package this very nicely for her so that she will pay delivery fee. Next time, she will not think of doing something like that. So this was me packaging the bola into a rubber. I'll finish and I'll put it inside my packaging rubber. So it was going all the way from Accra to Koforidua. Yeah, she's at Koforidua. So she paid 50 cedis for delivery. And after she received it, she blocked me everywhere. She has blocked me everywhere. So this was me. My sister was helping me do it. So this was it. Wait and watch. So this was not actually her first time buying from me. She bought from me before. This was actually her second time. The first one she bought, I delivered it to her. She was very, very happy. And then she came back to buy the same sneakers but different size, asking me whether it was available. I said yes. So she asked for my Momo number. I sent her the mobile money number, and she decided to send me the previous screenshot of the first one she has bought. All right, so assembly tin tin in it. So the long and short of the story is, lady no turn here, man. The person dey sell the thing, you see, he get customer for somewhere. Wey he say, oh, he dey last say you go purchase what she dey sell. Wey say no problem. So madam dey wear transaction, she forward the number for the lady. So say you go get the money, then what? Then parcel the thing, then send for am for Koforidua. Madam dey there na lady na area, ayo on one structure, man. Payment received for here, here, here. Ah, madam too dey check the reference code. Fake Momo alert. Fake Momo alert. Okay. Wey madam too go gather heap of bola. Wey he package the bola this way dey inside. And wear some slippers too, some Gucci slippers wey dem turn am, dem do am Egusi, egusi. Chigu all dey inside. Prada da pra all dey inside. Oh, so this way. So you wear the slippers wey e tear finish, ah, dem get this way package for you. Yes. That one too, dem finish. Okay. Dem finish am already. So you carry all put for the bag. Wey you take send them. Correct. Well, you know why did they pay me? They thank you rubber too. They forget to. Correct thank you rubber pants. Some pick one rose flowers dey inside. Just a bola. He really package the bola well. Package the bola. If you na kumem like why you not like the way Dortmund package Sancho take week. Same thing. Like how dem sana package Anthony for you people, no? That one, Makoma. Oh, Makoma. So yeah, or packaging my lady, no. They say then now the lady remove her. He say he dey there now. He say blocked for Instagram. You go check. He say dem block the person profile, no dey show again. You call the number, they verify say Pacho on Sakani manana. You know they reach. Yeah, he say nah. But yeah, that be tit for twit. That be the thing. Because I feel like you no go fit, so like if the woman no pay attention to the alert wey you get, wey like you go send the things, like the woman take the L. Yeah. So I feel like the woman too was attentive or he paid attention to details and it will get me. I don't see anything. But so wait, but then the woman wait, he package wey he take give delivery. So the person go pay. The person pay before. You know the thing. So you don't even open now. Open am. Oh, Waji package. Ah, he said the money he send. He said the money too he send. He send a fake transaction. He pay delivery money too different. That one the physical money and gas and gas. He pay the delivery 50 cedi for bola. Chale, yo. Right now you run out. Bola. Nah, but that macho can't take bola. E dey pay 2 cedi, you know. Say Zoomlion, your omo juma we be. Well, but that be how e for dey, you see. Yeah. You no go fit say, you no go fit sit there, then you wan use your mind take run some. See, that be why they talk say Accra here, everybody, right now, everybody in mind open, oh. Papa new lendings, I'm go for. They own him. But yeah, but then I always dey have issues with people wey then they, me payment before delivery, I don't subscribe to it unless it's like an established brand wey I know. Say, oh, even that one sef, I go fit pay half. Then me, then you go negotiate if you carry come out. But say I see some bojua bojua table kiosk Instagram shop, then I go go pay like 500 cedis all, take send am, carry go then give me my, no, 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 no go happen. I know someone who even paid for a mobile phone. I think iPhone 11 a year ago. Yeah. Where you pay 4,400 payment on iPhone 11, 4,000 online. Online. He send the money all to the person. Boys. The people that shop location all day East Legon and everything. He send the money up to now. The phone never come. So she tracked the location on the bio go there. The shop never existed. There be some mobile money agent. The mobile money agent did the See, the day madam dey come Ghana, you see, I wan do my body romantic and things. So I order flowers. Flowers. Online. Hey, Juliet. The flowers never come. Juliet. Say, nena champion ne beba. Bro, I order am. Oh, I think there be 500 cedis, right? Oh, beautiful bouquet. Me dey kwaje fans for airport. I feel they, I dey see the thing. I go find out say dem change the thing to toiletry something. And then they sell tissues and things. And they say no be them. You can't complain, oh. You know, yeah, I say at that point, I dey feel so foolish. Because how, no, you. Hold me, oh, bro. Because you no go fit talk anything. Like, nah, what you your money go, you see kako come. If you go right now, you are arguing with somebody dey sell tissue, not somebody dey sell flowers. So bro, I just watch that thing. You know what? Me kɔ anim hɔ nom na me kɔ twitwa grass ni me di hyɛ. So the thing is all about trust issues. Yeah. The seller no dey trust the buyer. Yeah. The buyer no dey trust the seller. But I dey say the girl, no, the reason why e make you do that fake transaction, this one be say some of the online sellers do am something. Yeah. Yes. I say the Yeah, yeah. But then in God no come at him. No, but wait, wait, wait. So you people believe say the person wey send a fake transaction or alert, no? It means say dem take do am before. Yeah, 'cause how you go fit send fake transaction and send 50 cedis? So why would you go through that stress to do? I don't get it. Once somebody take do, you can't do it to that same person. But right now you do to somebody, somebody to take do you back. That be how the thing dey circulate. Yeah. Because if you trust issues, that's why you want to buy something online. On a normal instance, the anka wotua na ade na abrɛ wo. Yeah. So if for the you pay and because the delivery guy go bring the thing. Yes. As I verify my thing, then unless Amazon pɛ wey I dey trust. And no cry, no, Amazon dey, like if I dey buy thing for Amazon, you go pay, right? Dem go deduct. But then now Amazon, they have been in the business for like 20 years plus and things. So people trust them, right? Because if you go Amazon, that one sef, even if yawa paya, I think recently with some issue paya, but if yawa paya sef, dem go fit trace your items give you. No be Ajua Boatema in shop for Instagram. Sometimes it be the delivery guys. See, some pages on Instagram, they have their own delivery guy. So that person, they can trust that person. Say payment on delivery. Yeah, but so the delivery guy need the bar, no wait, you are not the scanner. Yeah, but assuming on the just a normal rider, payment on delivery. Not the man rider, and it just scan. See, I see some story for Twitter where some guy carry money then MacBook. Send delivery guy say make he carry go give someone. Yeah. Nah, I mean, you know something. Me sef, I think 3 years ago. Last year, I say, oh, I dey surprise somebody I really dey like. Wey the money bouquet person, you do the money, no. I say that one, it be only God. We have money bouquet. Oh, yeah, no, not that time. It did be na me say me say, I'm the person I really dey like. Now you hear money bouquet from Madina. He dey come University of Ghana. Wow. The thing for reach The girl dey the campus. Yeah, the girl dey the campus. Now, how old were you? Oh, that time I was 19 or 20, 20, yeah, 20. Yeah, that was last year. Enti no, yeah, your money bouquet be 500 plus. Let me say. Money belt. Yeah, the amount delivery now. Sometimes I sit back and say, "I call you, Ah, me say, oh, at the end, I was say, do six. The person we give am the money, the girl, I hear from am, but then the girl say she paid the delivery. We dey watch the thing 6, 7, 8. I dey see a vows day. I can't still 8 years, vows day. I can't still. The thing no dey come. Ono so the amount delivery guy. Yeah. Adeɛ no, me too, the thing too no dey come. Me too, my heart dey cut. People dey, dey wait say me and my boys, we go go present the thing to the person. We dey, the thing no dey come. E knack 8. So then if people wan do the popon popon go present. Yeah, 'cause Akɔfa akwa no go vuvuzela. You go vuvuzela. The vuvuzela sef. The whole idea of money pikin no dey make sense to me. Scanty, you know, you can't want them. No, like, no. Yeah, no, I dey give up. Jai mane ka, jai mane ka. Me say, it no be about paradise. Jai mane ka na sem, ka wa sem. Yeah, it's, you know, oh, yeah, for agenda, man, the name one. Your friend, your friend, physical account, some packages. Oh, what's that? Your friend lady name. Oh, your money bouquet. Oh, that boy, me say, oh, me say, bet me na me di na me say one money pano 'cause I'm poor. Money bouquet, 500. Hey! 500 plus. Ah, hey. Nti no, me feel say, oh, me say one money pano 'cause after all, as we dey campus, come dey make. Nti ɛba ya na ama. Oh, ɛba 8 p.m. Ɛsɛ deɛ aba, ɛsɛ deɛ ɛka yɛ. There be, oh, but me na me one say, oh, the driver bring the money in, like, in some safe distance, but then we no dey hear am from am like 2 hours. Maybe traffic or something, or you fall down, maybe motor spoil or something. Yeah. But there are some you go call, e be switch off, you no go come again. Yesterday, like this, I see Dumes buy waakye give me, make e carry come. Ah, waakye dem order am like, but waakye, we left studio, we waakye come. You, me na me show. Normal. Ah. We have people online sef, they say now they do bundle. Yeah. Hey, yesterday, 2 days ago, bundle. They go put some send 180 gig for 50 Ghana. You see, sometimes people dey fall for am o. Blame, I no dey blame the people wey dey fall for it o. They pay influencers to promote. Yes, yes. And when they promote them, because, oh, Scanty promotes, so it be legit. Yes. Then people start falling for it. I love the fact that you are calling them out. When you go and ask the influencer, they say they don't know. I just dey do adverts. I don't know. You see, yeah, that one. When you try to promote something like that, you dey tarnish your image. True. You need to verify whatever the person is promoting. Yeah, somebody even sit outside, do herbal medicine sef, go carry give some TV station people. Then you, the TV station people say, yeah, you react on am. They no know. You see, we don't verify anything. And what Scanty is saying, in the mask time, no, where you, I mean, you go ask them. Yes. They say they don't know. So they were championing an agenda where they don't know. People go talk say sake of e be like faceless, say dem tell them say make they no talk. Wallahi, I go fit swear on my life say then they don't know what dem dey push. There are times I see people dey push some things for, I say, ah, Charlie, it's the end of muye. But you see, they do it because they want to make the money. And now you see the influencer marketing space, these be some of the things. They will put it out there. People, oh, it's from this, it's from that. Let's go. Because that bundle thing, the way they chop people their money. I say yesterday, somebody send the money first. He sent the money. After sending the money, the person was like, oh, the bundle you choose, the money, that offer no dey again. So send additional money. Then send this kind of twice, where the guy block am. Charlie, me and me sika wa dia block me. And all in the name because an influencer said, oh, this person dey do bundle. So I see say then they put some a short code for Yeah, bring 30 cedi for 2 days. What the hell? Oh, they say be NAGRAT bundle. NAGRAT. Now, what the panel, you be NAGRAT. Graduate teachers on How the code leak for you people? You see that, you see the system we dey inside. Obi a person, you see, everybody want chop somebody in this thing, and that's where we dey, where we dey. Because this thing that happened to the lady, I sure say then take do this one, then take do this one. So imagine selling something and thinking say the person where you they can't send you money, you be criminal. Imagine you two buy the thing, say the person coming to criminal. Just say nobody dey trust anybody. Yeah. What see man do, man? Eh? That they be try that they Ah, Charlie. We for be serious. Everybody dey fear. Everybody dey fear say they go chop The sender too dey fear say you go make the thing come. And everybody know. And that's all. There was a guy on Twitter. He said he sell cap. Yeah. He delivered the cap to the guy. The guy say they send the money to the delivery guy. The network issues. Where he say, okay, who dey call later, no one send. Up to now, the guy wear the cap, they do videos, they post for sale. He DM am, he no dey mind am. He be snap to some of these, Snap and Instagram. Snap and Instagram. Instagram, the other is user not found. Yes. Ah, Snap, we go talk about that issue later. That people, when it happens to you, you no fit complain because how you go complain? Your friends dey see you like when we near kissing you be. Yeah. See you shouting, they can't complain about that 500. That flower thing, I never talk. I no even tell madam. I never tell. 'Cause who are okay, the way me nyafufru, I buy some. I trust some legit source for the Twitter the way I get, where I take go. But the one I order, they never come. No, no, no. The way they do. I sometimes sit back and I think about it. Hey. But sometimes to them for dupe, you say you go know how you go move next time. So when they on their normal, we say fata next time you just go move different way. Normal, normal, normal. Then dupe everybody. Oh. Everybody for this world is like they dupe you some way somehow. Even not buying online, will be a town that's all best sell, but you no come, you won't be dupe. You understand? So you just dey move like that. See somebody, you this thing they see somebody go save money. I know someone who saved money for a whole year to buy wig 6,000, and you say them for dupe somebody. Nah, wig 6,000. Sheldon, now with 3 winners, with 3 winners, so you no be wig. You dey buy sneakers $400. That's your choice. Okay. Somebody $700 or $700 or $700. Somebody sneaker, that sneaker, you no carry come work today. $700. That sneaker, I dey buy banku. 6,000. Somebody buy wig. 6,000 cedis. That way you dey do. That's why I say make we cut up. I don't know why you wan carry this thing go. The man cut. Obi ani. Ɛyɛ twa so ɛdeɛ o. Na wo tiri yɛ si wo ti so no, wontumi ɛnkɛle kɛle nyɛ ne sɛ bulb. Ɛyɛ force sɛ kɔtɔ 6K. Ebi mu ɔmo sɛ fata yɛ dupe anoma. You no go fit go the wig shop go buy. Na wo tiri wi ne wo masa. Me if I get girl, you dey bill me 6K wig, a senior. As I start say people dey save, people dey save 6K. 6K wig, masa. Ah, 6K wig, you dey buy am for online. 6K no, you dey want make dem dupe you, dem dupe you. Anybody in the comment section go see you as a poor boy because 6K be a lot of money to you. Ah, 6K be a lot of money. Yes, if somebody give me that money, somebody who did 500 Ghana cedis bouquet for a girl, 6,000 will be where you draw the line. Now you know something. That 6,000 go fit help me make her pay my this one. But the 500 no go fit help you. Oh, the 500 e be normal, but you no dey touch me like that. But you go fit do something. And that person, the 6K no be anything to am. Yes. Whereas, anything no what me too. The person dupe am no. The person too dey see say the dupe no be anything to am. So no, so they are chain free, normal. Hand to one. E be normal, bro. E be normal. Dem dupe you normal. Next time you no go buy from there. You go buy from somewhere. E be so we dey move, bro. Hopefully it happens. Nso no, e no go happen to me. Nso tɔ na nti me san tɔ na ɛtɔ the following this one. Yes, 'cause ɛnɛ na mo sɛ fata sɛ mo bɛ hyia nsuo. Bro, normal, normal. Ntumi nyɛ hwee nfa ho, normal, bro, normal. Hey, nah, ladies and gentlemen, this video was brought to you by Tap Tap Send. We out.